Lengcung Tlang Channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. November ni kua zinglei phungchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu hramhram in uknak lak a si hnu thla 20 le thlakhat a rauh ah palek le ralkap in CDM a tuahtu thonghra leng an phan cang tiah NUG nih a thanh. Kanpalet ralzaam minung thong nga renglo cu angkilum le puanlum bawmhnak pek an harh ngai. Ralhrang hna nih CNF headquarter kah a timhnak biathli cu CHRO nih a tarlanghnak in theih a si. Makuai ah phekahnak in a rak lawimi ralhrang pawl kah an tong, paruk an thi. Ralhrang le Pyusawṭhi hna nih Kung Kungmaw khua le Caukmaw khua mei in an khangh i khuami pakhat an kah thah timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hramhram in uknak lak a si hnu thla 20 le thlakhat a rauh ah palek le ralkap in CDM a tuahtu thonghra leng an phan cang tiah NUG nih a thanh. Ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak hnu thla 20 le thlakhat chungah palek le ralkap in CDM a tuahtu thonghra leng an phan cang i cu chungin palek minung thongriat leng le ralkap thonghnih leng an si tiah NUG runvennak zung in U Naing Thu Aung nih a chim. A caan a rau deuhdeuh lai i tualchung hriamtlai phu hna i karlak thlak dohnak ruangah ralhrang hna cu an tuar a fak chinchin lai i hmailei ahcun hi nakin CDM a tuahtu an tam chinchin lai. A miak um loin ralhrang bawi cheukhat caah nunnak tiang pe in raldoh cu an huam ti lo. Cun mipi hna ṭanpinak zeihmanh a um lomi kahdohnak cu zeitihmanh in teinak kan hmu kho lai lo ti cu nikhat hnu nikhat in an i fiang cang hna i atu nakin hmailei ah CDM a tuahtu an tam deuh lai tiah a chim. Ralhrang hna nih uknak an lak sinin CDM a tuahtu hna cu ṭumchuk lei panh loin CDM a tuahtu an um peng ko tiah a chim chap. Sac ralkap chungin aho an si hmanh ah raltuknak vanlawng he kan sinah a rak i fonh khomi cu Kawlram phaisa in ting thong hra, ralhrang hna raltuknak vanlawng helicopter cu hrawk in kan sinah a rak i fonhmi hna cu ting thong ruk le ralhrang hna petrol khonnak le hriamnam siamnak a hrawk khomi a si lo ah raltuknak tank motor a rak i zampi khomi cu ting thong hnih kan in pek hna lai tiah NUG nih bia a kamh hna. Kampale ralzaam minung thong nga renglo cu angkilum le puanlum bawmhnak pek an harh ngai. Ralhrang le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuah ruangah ralzaam dirhmun a phanmi Chin ramkulh thlanglei Kanpalet ah harnak a tongmi minung thong nga leng nih angkilum le puanlum an har ngai tiah tualchungmi hna le ralzaam bawmhnak a petu hna chimnak in kan theih. Laitlang ahcun a kik tuk cang. Zan ah hin a kih a zual i ralzaam dirhmun a phanmi hna nih angkilum le puanlum an ngeih lo caah atu lio ahcun hihi an harsatnak bik a si. Cun facang, chiti, cite le riahbuk cungcih, sii-ai le ngandamnak lei i zohkhenhnak zong kan herh ngai tiah bawmchantu nih an chim. Kanpalet peng in ralzaam dirhmun a phanmi minung 5,000 leng cu Ṭhangkung ralzaam i dornak sakhan, Auhle ralzaam i dornak sakhan le Makuai ramṭhen Saw peng chungah Angiangkaṭin, Bikung ralzaam umnak sakhan hna ah an i dor i cheukhat cu an umnak khua pawng hrawng zongah an i dor hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap nih hramhram in uknak an lak hnu kaphnih kar kahdohnak ruangah Chin ramkulh ah ralzaam dirhmun a phanmi tingkhat leng an phan i ramchung ah ralzaam dirhmun a phanmi hi minung 60,000 renglo an si. India Mizoram ramkulh ah ralzaam dirhmun a phanmi hi minung 50,000 hrawng an si cang. Ralhrang hna nih CNF headquarter kah a timhnak biathli cu CHRO nih a tarlanghnak in theih a si. Ralhrang hna nih CNF headquarter kah a timhnak biathli cu CHRO nih a tarlangh nain theih a si. Ralhrang hna nih CNF headquarter kah a timhnak cu Chin Human Rights Organization nih a thanh nain theih cio a si. Ralhrang hna nih kah an timhnak hna cazin pawl cu a tanglei bantukin an si. Pakhatnak CDM ralkap le palek umnak inn, pahnihnak CNF nu pawl umnak inn, pathumnak CNF chungtel hna inn, palinak biakinn, headquarter zungpi le hruaitu inn hna, panganak cacawnnak sianginn, paruknak biakinn hruaitu hna inn, mipi inn, pasarihnak sii-inn, mizaw umnak check-kaih, pariatnak hall, sianginn training kainak run inn le a dang hmunhma hna cu hmuitinh in vanlei in kah a timh hi a si. Aizawl khuapuang ah petrol phurtu motor aa leh ruang i meikang a chuakmi ruangah minung pakua nunnak a liam cang. India Mizoram ramkulh Aizawl khuapi pawng Tuirial ah a luancia October ni 29 chunhnu suimilam 2 le cheu ah petrol phurtu motor a rak i let i zanlei muika hrawng ah meikanghnak a rak chuak. Cu meikangh hliamhma ruangah cun November ni 8 tiang nunnak a liammi minung pakua tiang an phan cang tiah theih a si. Petrol phurtu motor aa leh caah A tle buami petrol hna cu a pawngkam ummi hna nih an i donh cio i cu lio zan suimilam 6 hrawngah ruahlopi in meikang a rak chuak tiah theih a si. Mei a chuah ruangah a hmun ah pa pathum le nu pakhat, minung pali cu an nunnak a rak liam i minung 15 hrawng cu meihma in sizung an rak phan. Cun meikanghnak pawngah a ummi taxi pakhat le cycle pathum zong an rak kang chih. Cun November nihnih ah meihma tuar ruang i sizung a phanmi pa pahnih le November nithum, niruk le niriat ah minung pakhat cio tiin an nunnak a liam ṭhan caah a nunnak a liammi dihlak hi minung pakua an phan cang. Meihma ruangah sizung a phanmi hna chungin a hma fak ngaimi zong an um rih tiah theih a si. Petrol phortu motor nih cun rupee 50,000 man petrol litre 22,000 a phorh tiah theih a si. Hakha le Nipi kar meitung rawkmi remhnak zatuak ah 75 an lim cang. November ni 8 ah Hakha le Nipi kar a rawkmi meitung an remhmi cu zatuak ah 75 an lim cang tiah theih a si. Meitung a rawkmi hi November nili in niriat tiang ninga chung an remh cang i zatuak ah 75 an lim cang tiah ṭuanvo ngeitu upa hna sinin theih a si. Tuten meitung remhnak ah a herhmi thilri hna cu Nipi, Bualtak le Zokhua khuami hna nih an phorhpiak hna tiah theih a si. Mungyua ah phekahnak in a rak lawimi ralhrang pawl kah an tong, paruk an thi. Sagaing ramṭhen Mungyua khua ah phekahnak in a rak lawimi ralhrang hna cu November ni 7 ah kah an tong tiah thawng theih a si. Phekahnak in a rak lawimi ralhrang ralbawi pahnih telh in ralhrang minung pariat citmi mawṭaw cu Tamani Force, MPDF, Mungyua District Battalion hna nih lampi in an bawh hna i an kah hna hi a si tiah theih a si. Hitin kah a tongmi ralhrang hna chungin ralbawi pakhat telh in ralhrang paruk cu a hmun ah an thi colh i pahnih nih an kan kah ṭhan ve caah kan ralkap hna nun himnak ding caah hnu ah kan kir ṭhan tiah Tamani Force MPDF nih cun an langhter. Cutin a thimi ralhrang hna ruak cu zanlei sang ah ralhrang mawṭaw pasarih in an rak chel hna i an mawṭaw zong an rak hnuh chih tiah an langhter chih. Wanlep peng chung i Sripan kung palek sakhan lak kahdohnak kan tuah tiah Doing Ni Defense Force Wanlep phu nih an thanh. Sagaing ramṭhen Wanlep peng Suipan kung khua i a ummi Sripan kung palek sakhan cu kan doh i kan lak. Cu sakhan kan dohnak ah palek sakhan hmu telh in paruk an thi tiah Doing Ni Defense Force Wanlep phu nih November ni 7 ah cathanh an chuah hi a si. Hi sakhan hi a luancia October ni 17 lio ah rak lak cangmi a si nain internet line a ṭhat lo caah atu lawngah thawng kan thanh khawh a si tiah an langhter chih. Hi sakhan lak kahdohnak ah ralhrang lei a thimi an tam caah ralhrang hna nih vanlei in kahdohnak an tuah tiah an langhter. Kanmah lei ṭangṭi phu a simi 96 Soldiers in ralkap pakhat nih ram le miphun ca a nunnak a pek ve tiah an langhter chih. Ralhrang le Pyusawṭhi hna nih Kungmaw khua le Chauhmaw khua mei in an khangh i khuami pakhat an kah thah. Sagaing ramṭhen Minkim peng Kungmaw khua le Chauhmaw khua cu ralhrang le Pyusawṭhi hna nih November ni 8 chung hrawngah mei in an khangh i khuami pakhat zong an kah thah tiah People Defense Force Tawngdwin Region Minkin nih cathanh an chuah. Ralhrang le Pyusawṭhi thazaang 30 hrawng hna cu November ni 8 chung hrawngah hriamnam ngan le hriamnam hme hna kah pah in Kungmaw khua ah an rak lut i mipi inn 30 tluk cu mei in an khangh lengah kum 50 le kum nga a si cangmi lungthin lei hawi a tluk lomi U Ṭhelin cu an kah thah tiah an langhter. Cu pinah Cohmaw khua zongah an lut ṭhan i mipi inn 14 an khangh ṭhan i phaisa le a dang thil mansung zong an chuh hna tiah theih a si. Mipi hna zuatmi caw le vok zong meithal in an kah thah i zanlei sang ah amah umhmun khualnak Caw khua lei ah an kir ṭhan. Cu ralhrang phu hna rallam an sial caah khuami hna cu a himnak lei ah an zaam hna tiah theih a si. Khin U le Monywa ah sac ralhrang pawl cu kah an tong i minung pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Khin U ah rallam hmunthum in a sialmi ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung pasarih an thi tiah theih a si. November ni 7 zan suimilam 9 hrawngah Khin U i a ummi sac ralhrang pawl rallam sialnak hmun Yuatikung khua, Impek Kuaih khua le Mutingchong hlei hrawng hna cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih siktimahmah hriamnam ngan hna in an kah hna i ralhrang lei in minung pasarih an thi tiah theih a si. Hi bantuk in sac rallam sialnak hmun hi Myone Pakha KSO phu, Dong Sitte LDF, KDK, KU, ARF, Sunye Ni LDF, Future Heroes KU, Northern Tiger Group NTG, Buling Yung LDF, KU, Turing Hliasim Mucu le Tangti phu fonh a simi LDF phu hna i bawm in an doh hna tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Mungya peng Ṭhanlei ping khua cu mei in khangh hnuah Ṭawpuh khua le Chiapang khua lei ah aa chawkmi sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna cu November ni 7 zan suimilam 10 hrawngah hriamnam ngan le hriamnam hme hna innka an tong i a thimi an tam nain a thimi zattu cu fiang in theih khawh a si rih lo tiah Area 71 PDF Monywa phu hna nih Yangon Khati Media ah an chim. Hi bantuk in kahdohnak hi Area 71 PDF, Monywa, Monywa Battalion pahnih, Chindwin Attack Force Takhwei pahnih, Monywa Special Daihdaih Ce, Monywa Force MYF phu pawl hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si i kahdohnak chungah mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih fak tuk loin hliam an pu i a dang tu cu him tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. Mah lawng si loin Taningtari ramṭhen chungah tualchung mipi vengtu ralkap pawl le sac ralhrang pawl karlak ah lamnaih tein kahdohnak a chuah i sac ralhrang lei minung pali an thi tiah theih a si. November 6 ni ah Ṭamauhchung khua pawngah sac ralhrang pawl le tualchung mipi vengtu ralkap a simi Myaik District Battalion pahnih, Takhwei pahnih, Taningtari Guerrilla phu hna karlak ah lamnaih tein kahdohnak a chuah hi a si. Sac ralhrang lei in minung pali an thi i minung pakhat hliam a pu tiah theih a si. Minchian ah inn thongkhat tluk a ummi Pia khuate cu ralhrang nih mei in an khangh i tualchung mi a thong leng an zaam. November ni 8 zanlei suimilam 4 tluk ah Pia khua pawng ah ralhrang hna le tualchung hriamtlai phu karlak kahdohnak a chuah hnuah ralhrang hna nih cun inn thongkhat tluk a ummi Pia khua cu mei in an khangh tiah thawng theih a si. Cutin ralhrang hna nih mei in an khangh caah khuami a thong leng cu ralzaam dirhmun an phan tiah theih a si. November niriat zanlei suimilam 4 tluk ah kan khua pawngah kahdohnak a chuah i zanlei suimilam 6 tluk ah ralhrang hna cu kan khua chungah lut in mei in an khangh hi a si. Atu cu khuami hna ramtang ah kan zaam dih hna. Kan khua hi inn thongkhat tluk a ummi a si. Atu cu ralhrang nih mei in an khangh i ramtang hmanh in a mei kan hmuh khawh viar. Inn zeizat dah a kaang ti cu kan thei kho rih lo. Khuami cheukhat tlaih an tong i an tuk an varh hna tiah Pia khuami pakhat nih Yangon Khatip Media ah a chim. Ayadaw ah ralhrang kah an tong, pali an thi i mipi saṭil zuatnak mei in an khangh. Sagaing ramṭhen Ayadaw ah ralhrang hna kah an tong i ralhrang pali an thi tiah Ayadaw PDF in rianngeitu nih Yangon Khatte Media ah a chim. November ni 7 zanlei suimilam pakhat le cheu tluk ah Ayadaw peng Nongci Aing khua ah umhmun a khuarmi ralhrang hna cu Ayadaw chaklei ah rallam an sial i an rak kir lei ah PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna hi a si i ralhrang pali an thi. Cutin rallam a sialmi hna cu minung 50 tluk an si i kah an ton hnu in Ausikung khua i ar le vok zuatnak inn pawl hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mong ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.